Ha Pilipinas, aada ha sektor han agrikultura an mga pobre. Lakip dinhi an probinsya han Leyte. Usa han mga programa ni Governor Leopoldo Dominico Mick Petilla an Leyte Economics, kun diin gintatagan hin duon an Total Human Development. Yana, maaram na kami, mga business na kami, business persons na kami. Usa na dida nakabulig hiya hin dako para han amon community kay an ngatanan nga mga tawo maaram na magbaligya yana. Nakita na hira, may-ada pa nira knowledge when it comes to pagtatanom han mga dirudilain pa nga mga utanon ngan hin mga high value crops and vegetables. An nahatag han Mekong Pork Farming dako kaupay. Kay an una-una, waray kami magdudumdom han amon pag-organize han amon United Farmers Association nga mabubuligan kami hini nga Mekong Pork Farming. Damo kaupay an bulig nga nahatag ha amon, sugad han mga farming tools, training han high value crops, ngan natagan pa kami han province hin mga seeds, ngan hin ngatanan nga mga inputs nahatag ha amon. So kami nga parag-uma, tikang hito kat baro hito namon nga teknolohiya in kumuhida na kami. Tungod nga an high value vegetable, in dako man an market value. Diri pareho han una nga pananom nga ginbabaligya la ha merkado, binutok-butok. An high value vegetable nga naibulig ha amon han Mick Farming in dako kaupay nga bulig ha amon nga mga parag-uma. Ini gud nga Mick Compact Farming nga pagtanom han mga high value vegetables, pinaagi han programa han aton governor, dako hin duro an bulig han mga parag-uma, labi na sa it akon association, it amon members, mga senior citizen, mga balo, may-ada ako PWD, inin tapos inin urog kami mga kababayin-an. Dako ito it amon nabubulig, pagpaeskwela it amon mga anak. Ako may-ada man ako apo nga pinaeskwela. An akon mga membro, nakapaeskwela it ira mga anak. Di na naproblema han pamasahe hin adlaw-adlaw, kay may-ada naman hira income. An Mick Compact Farming in may-ada tutulo nga panuyo. Una, an paghatag hin season-long training on high-value vegetable production ngan paghatag gihapon hin support services. An pagpaupay han farm productivity ngan pagkaada hin income ha 15 ka plot kada parauma ngan 10,000 pesos nga monthly net income. Ikatulo nga panuyo amo an pagkaada hin self-sufficiency hin high-value vegetables. Nahimugso ini nga amon organization, nga Leyte Federation hiton High-Valued Vegetable Growers, inin through the Leyte Compact Farming Project han Office of the Provincial Agriculture, pinaagi kan Gov Mick Petilla. Dako an nabulig hini nga Leyte Compact Farming Project ha bug-os nga probinsya han Leyte, labi na ngada han igkasi ko mga parag-uma. Kay an mga parag-uma ha probinsya han Leyte nagkaada hin sustainable nga livelihood project ngan ini nabag-o an kinabuhi han mga parag-uma, not just hin usa nga ordinaryo nga parag-uma, inin diri la hin nakakakaon hin tulo ka beses usa ka adlaw, kundi inin nakapaeskwela na han mga anak, nakapaayad han balay, nabag-o na an kinabuhi han parag-uma. Ngan an amon mga members, ginkita namon nga an pag-uma in usa na nga negosyo. Dinhi ha bungto hiton San Miguel, Leyte, dako hin duro an nahibulig hini nga programa ni Governor Mick Petilla, an More Income in the Countryside, Compact Farming for High Value Vegetables and Fruit Crops. 2 years after, nakakita na kami hin maupay hin duro nga effect ha amon mga high-valued crops growers kay dumako an ira income, nakaka-produce na hira diri la para hit ira kalugaringon nga mga barangay, kundi para gihapon hit mga mulupyo hit San Miguel, ngan hin kon nagdadamo gud an ira harvest, nakakagawas na hira dinhi ha amon bungto. Kon han una, mamingaway an amon merkado, tas didto pa iba nga bungto namamalit hin mga vegetables kay kulang an production. Yana, after 2 years or in a span of 2 years, madamo na iton napapalit nga locally produced nga mga high-valued crops. Damo nga salamat han aton minahal nga governor, hi Governor Dominic Petilla, para han iya dako nga bulig ha amon nga mga farmers. Inin dako hin duro iton amon pagpasalamat kan Gov Mic Petilla ngan han Office of the Provincial Agriculture han ira padayon nga bulig ha sektor han agrikultura, labi na sugad ha amon dinhi an mga parag-uma ha tay-aw na nga mga barangay ha probinsya hiton Leyte. Gobernador, saludo ako ha imo.